Hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Mual kim mual sang ah hon len in na hon kai a. Gul sia thang sia lak hon kempa nangmah na hi. Sih lauhuaina tampi lak ah itna hon pia ka Toupa aw, na hon pina a lamdang in a thupi e. Ebenezer, tutan hon pi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na hon pina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Kei hatna in ka tun zoh ding bangmah omlou. Check, check. Ka hoihna vang ka tan zoh ding bangmah omlou. Bang hi ka hia ka Toupa aw, ka inkuante bang hi lel hia, hiai tan tan a na hon tunpih a thupi lua. Ebenezer, tutan hon pi ka Program i pan ut ta a. Dak sagih i dai man in a. Tuni a pai khawm saptuam mite, kual a tua, lai gamla kipan a hong pai Evangelical Baptist Convention Church, Kanan East biakin thak honna leh latna hun a paite teng, saptuam neitu i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. Toupa'n hon vualzawl hen. Program chibang in i zang ding a, Officiating Minister Reverend Thondoulian, Director Ministry ahi a, biakin pua ah ribbon cutting leh kongkhak honna Officiating Minister in hon nei ding a, huchiin a, aman hon hon zoh chiangin a biakin sungah i lut ding a, biakin sungah program a ban sunzom tou ding i hi, chih hi ka hon puan ahi. Tuin a biakin i honna ah i lut ding a, ribbon cutting leh kongkhak honna, biakin honna, hiai tan Officiating Minister khut ah ka hon koih ahi. Kipahhuai a, tu zingkal Pathian in a laitui leh laipuan a i gelh program te hon hih tangtung sak a, tuni a hiai biakin thak hong thei ding dinmun a manin, masa in i biakpa Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Ngetnop khat kon nei a, tua i hon toh lut thuah ding i hi a, huchi ahihleh tu mipite paikhawm deuh na hia, kinaihkhawm leh bang a chi dia. I hong kinai phei deuh leh, hiai deuh a hong ding dim phei mai leh, hoih mai diam ka chi a, DS leh heutute, director te makaihna hiai mun ah lut leng ka chi ahi. I gal om dem duam. Laisiangthou ka hon sim di. Sam number 132-na. Ka omna inn a biakbuk ah ka lut kei dia, ka lupna ah ka kahsam kei ding hi. Ka mitte ihmut ka phal kei ding a, ka mitte a sin uh leng ka phal sam kei ding. Toupa mun ding ka zon khiak masiah, Jakob mi hatpa omna ding chi-in. Amah biakbuk ah ka lut ding ua, a khengakna bul ah ka be ding uhi. Toupa aw, thou inla, na khawlmun ding ah lut in, nang leh na hatna bawm, nang leh na hatna bawm. Na siampute diktatna in kivan uhenla, na mi siangthoute nuamsa in kikou uhen. Toupan Zion lah a tel ngal a, a omna dingin a deih hi. Hiai tangtawna dinga ka khawlmun ding ahi. Hiai ah ka om nilouh ding, ka deihlam ahi ngal a. A nek ding tampi ka vualzawl dia, a mi gentheite uh tanghouin ka taisak ding. Toupan i Laisiangthou sim tan chiat hon vualzawl sak hen aw. Tuni'n i kipak mahmah, Pathian in a i muh phak louh gamte hon pi zel in a, chik chiangin a hiai mun ah biakin a ding dia chih kuamah in a ngaihtuah khe kei, a ngaihtuah ngei din ka ngaihtuah kei a. Himahleh khovel hong kikheng a, Pathian in a hiai mun ah Kanan veng chian min na om a, suahlam pang ah biakin khat Toupan hon pe thak a, i kipak pen mah hiai tan hon pi biak Pathian toh kipahthu i gen ahi. Pathian hon pina lamdang a, Pathian in a biakin hon keksak, ahihkeileh maban biakin thak hon pe zel i chihte hi. Tuni'n a mihingte bawltawm hiam, mihingte lemgel ziak hiam hilou in a, amah gam nasemna naksem a kalsuan ding leh a saptuamte leh a mi leh a sate kem a siangthouna toh kilawm, amah zahtakna a a nasepna dinga Toupan hiai in, hiai biakin hon bawlsak ahihmanin i kipak pen mah, huai banga i zat theih dingin a, tuni'n a hiai biakin ama dinga siangthou leh siangthou kisinsakna, ahihkeileh Pathian thute kisinsakna, khalam leh salam a lampi dik kisinsakna hi dinga hon khiak sawm i hi a. Huai dinga i zat ding leh huai dinga i kep dingin a, tuni'n a i phawk thak leng uthuai ka sa hi. Huai banin a hiai a Sam a i muh bangin a, Toupa mun ding ka zon khiak masiah Jakob mihatpa omna ding chi'n a, Sam gelhtu'n ana gelh a. Pathian tenna mun nidangin a hiai mun leh mualte khawng hi, thil dang a lou khawng, ahihkeileh buh leh balte chinna mun bang, ahihkeileh thil chi tuamtuam na zatna mun himahleh, tuni'n Toupan amah tenna ding mun a na telsak saptuamte tungtawn a na muhkhiak ahihmanin a, Pathian min thupina dinga leh amah tenna mun hi dinga, tuni a hiai munte leh hiai biakin lan dinga kisa hi chih hi tuni'n phawk leng deihhuai ka sa hi. Amah biakbuk ah ka lut ding ua, a khengakna bul ah ka be ding. A hon kia hilou in a, hiai mun a biakna piak ding, hiai mun a pahtawina piak ding, hiai mun a Pathian phat ding, amah a kitulut ding leh siangthou kilawmna toh hiai mun a Pathian pahtawi a, lungsim leh ngaihtuahnate hih siangthou a amah be dinga, Toupa biakna dingin a tuni'n a hiai in hong leng chi hi. Pathian in Evangelical Baptist Convention saptuam a hon vualzawl a, biakin kek thei zel ding leh a munte, ahihkeileh amah biakna ding munte kek thei ding leh biakin thak hong thei zel ding a vualzawlna hon piak manin i kipak pen mah Toupa min i phat ahi. Huai toh kiton in a tuni'n a hiai Evangelical Baptist Convention saptuam, Kanan East chia min loh, biakin thak hong ding khia, Pathian min thupina ding leh Pathian gamzatna ding leh amah nasepna siangthoute sem a, a thu leh a late kisinsakna, kisinsakna siangthoute sinsakna ding leh lungkham mangbangte, tagah liangvai gentheite khamuanna, sa leh kha hinna tunna, huai thu nasepna poimoh tak sepna ding hi dingin, tuin hiai biakin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Amen. Pathian in thupina tang hen. Hon na hita, tuna i vekin i lut di. I vek in a biakin sung a lut dia, awl awl in a kiphulou in a. Hiai pulpit. Pai le le. A malam in a naih ding a. Director Development thutak ankuang hon luisaktu di leh hiai lam ah hong paitou dingin a ka hon ngen ahi. Director Development, hiai lam ah hong paitou suak dingin a ka hon ngen. Biakin honna lungtunhuai takin a i nei zou ta a, Pathian kiang kipahthu gen in a thupina pahtawina i pia ahi. Matthai bung 16 tang 18 ka hon sim di. Hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n huai a zou kei ding. A banah i paitou ding a, Pathian phatkhawmna hun i zang ding a, aman honpi ka kipak hi. Biakna leh phatna pitute'n a honpi ding uh. Hello. Pathian min thupina dingin i vekin i ding di. Aman hon pi ka kipak hi chi'n Pathian i be khawm di. Aw thu van lungmuanna dim. Koi a om in bangteng hileh. Pathian khut hi kei hon pi zel. Aman hon pi, aman hon pi. A kal in dah luanna bang a. A kal in Eden pal lun a. Buaina tuipi tung hi zong leh. Pathian khut hi kei hon pi zel. Aman hon pi, aman hon pi. Toupa na khut ken ka len dia. Hun lou leh lungkim in om ni. Ka hih hih a kipak ta ni. Ka Pathian in a hon pi zia. Aman hon pi, aman hon pi. Leitung a ka na a bei chiang. Nang ziak a gal ka zoh chiangin. Sihnate bang lau nawn kei ni. Jordan kan a non pi ziakin. Aman hon pi, aman hon pi. ka zoh chiangin, sihnate bang lau nawn kei ni. Jordan kan a non pi ziakin, aman hon pi, aman hon pi. I vekin i tu di. Toupan thupina tang hen. Program i et leh tampi a kigelh suk a, detail deuh a hong kigelh ahi a. Program bel hong bei suk pah ding ahi. Program i nei vek dingin a ka hon gingta a, a nunglam ah thukidawng a om a. Tua hun zang ut i hi a, thukidawng leh biakin latna, officiating minister, director ministry, amah hun i bawlsak ahi. Kipahhuai a. Hiai hun i zang pah dia, mipite i vekin i ding thak lai dia. Kei kia lat leng hi mai lou in a, saptuam mipi tengteng in a hiai latna thukidawng, thukidawng i chih hangin a biakin latna hi a thu a simkhawm ding i hi a, huai hi thei leng deuh ka sa. Minister kichihna teng ken kon sim dia, huan a mipi kichihna te mipi in sim dia, a tawpna minister leh mipi kichi simkhawm dia, chi'n a, huai zoh chiang a a latna thumna ka hon nei dia, huchia hon zou ding dan ka hi. Toupa, nang a tuam dingin, nang biakna dingin, a siangthou mahmah, nangmah nate sepna dingin, na mite laka na tenna dingin. Amah biakbukte ah lut ding ua, a khengakna bulah amah ka bia ding uhi. Hiai khantawnna dinga ka khawlna mun ding ahi, hiai ah ka teng ding, ka lunggulh ngala. Pathian aw, kon ngen hi, hehpihtakin na mit hong hak inla, hiai mun a thumna na bil hon doh in. I simkhawm ding. Gam tengteng aw, Toupa pahtawiin nuamsa takin kikou un. Kipak kawmin Toupa na sem unla, la sa kawmin ama ah hong pai un. Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah ahi a, amah a i hi ua, a mite leh a gantatna muna belamte i hi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin a biakin huang sungin tual ah lut un. A kiangah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa a hoih ngala, a chitna tangtawnin a om ding hi. A muanhuai dan suan tengteng tanin a om ding hi. Toupa Israelte Pathian phatin om hen. Tangtawn akipan tangtawn pha in leng. Mi tengtengin Amen chi uhen. Toupa phat un. Halleluiah. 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 Pathian mai ah latna i nei di. Leitung leh a sunga thil omte tengteng siam a, ka hinna hatlou tak toh hon kepbitsak a, hun hoih ni pha hon pe lai ka biak uh Pa Pathian, phattak Pathian, belhtak Pathian na hih ziakin thupina pahtawina nangmah kon pia ua, thupina nangmah kiangah kon pia uhi. Tu zingkal hun in ah Toupa, hiai ah na mite biakna ding mun leh mualte na hon pia a, na biakna ding inte na hon pia a, Toupa nang akipan a vualzawlna thupi tak ka tan man un na min thupi phatin na kiang kipahthu kon gen ahi. Kanan East biakin chia min lou a om Evangelical Baptist Convention saptuam in a tu zingkal hun a hiai mun a nangmah biakna ding mun leh mualte hong khe thei leh hiai inte hong khe thei a ka om tak man un leng na min thupi phatin na kiang kipahthu kon gen ahi. Toupa, tuni'n koute muh phak louh gam ah na hon pi a, tuni'n Toupa, singnuai gam mual a zu leh vate bang a khosa ka om lai leng Toupa, na hon mangngilh kei a, na gospel in nong zong khia, tuni'n na saptuamte kek thei non koih manin na min thupi phatin na kiang kipahthu kon gen ahi. Thupina pahtawina tengteng nangmah kiang kon pia uhi. Tuni'n Toupa, hiai biakin hi nangman tuni akipan a hong luahpih inla, nangmah hong kha hong teng henla, hiai mun a nangmah be ding mite leh hiai mun a paikhawm ding mite'n nangmah kipahna, nangmah lungkimna neihna ding mun nangman hong suah leh chi'n na hehpihna khut ah kon kemsak ahi. Toupa, tuni'n a hiai mun a hiai biakin building te hi nang hon kepbitsak inla, huihsia vuasiate leh ahihkeileh thil hoihlou chi tuamtuamte ziak a siatna tunglou a, a din ding hun sung teng ding a kiptak a hiai mun a biakna kipak tak a ka piak theihna ding un Toupa, nang hon kepbitsak in chi'n na hehpihna khut ah kon kemsak ahi. Huai ban patau kangmeite leh gilou thanghuaite lak pan hon kepbitsak inla, na mite'n ahihkeileh hiai mun a lut mite'n nangmah mel a hon muh ua, hiai biakin compound sung a lut chiang ua nangmah mel kilang a, nangmah zahtakna, nangmah siangthouna, na vakna a muh theihna ding un Toupa, nang na angelte hon kepbitsak leh chi'n Toupa na khut ah ka hon kemsak ahi. Na thute, nangmah thu siangthoute kisinsakna mun, lampi dik kisinsakna mun, nangmah Pathian khat kia om na hihna kisinsakna mun, Toupa a siangthou nasepna mun ahih theihna dingin nangman hon zatpih in chi'n na hehpihna khut ah kon kemsak ahi. Toupa, kisinsakna siangthoute, thu nasepna poimoh taktakte, nangmah mite, na nasem ding mite piankhiakna mun, na gam nasem ding a, na gam tanchin hoih puangzak a kuankhe ding missionary-te sawlkhiakna mun, na pastor ding, pastor nasem ding mite sinsakna mun, ahihkeileh tualsung leh gamsung a nasem ding tuamtuamte sekkhiakna mun hon suaksak leh chi'n na hehpihna ka hon ngen ahi. Toupa aw, na vanzat in hon zatsak inla, a mi a kibehlap mai hilou a, na thu leh na late ah nangmah theihna kibehlapna mun suaksak leh chi'n na hehpihna ka hon ngen ahi. Toupa Pathian, hiai biakin nangmah min a ka hon lat tak uh Toupa nang hon pomsak in. Nangmah thupina ding hon zatsak in. Na mite khalam leh salam a kisinsakna leh khantouhna mun a suah theihna dingin nang hon zatsak ta in chi'n, nangmah hehpihna khut ah hon kemsak in. Na ta ka Toupa Jesu Khrist min in na khut ah ka hon lan hi. Amen. Hun khat kon zang tou lai dia. A ding ta lawlaw kong ding suak lai dia. I Dellam chiang a mohpuakna kipiakna, na gotna mun ah chabi kipiak khiakna leh DS in hon hih dia. Huai hi kipiak sawn dan ahi dia. Huailou, headquarter kipan in a, i kipahpihna thilpiak khat ka pe nuam ua. Dealing, Ministry a dealing, Upa Songkhanmuan hong lut dia, amah leh team te'n a hon tawi di ua, piak khiakna hon nei dia, huai hi kipahpihna thilpiak ka piak uh hi ding ahi. Kua a la thei di, kua om dia. Tua, chairman leh secretary hia. I, a kanana te mah hong ding mai phot ua. Maw, a mi kina, na kiguan nailou i chiang a. Hiai. Kei hun zoh nai di. A ban ah i paisuk pah dia. La bilseh BYF la pawl. Amau ka hon sam a, a hong kisak sung un a, i tuni a biakin honna leh latna a hong paikhawm chial a om saptuam Lamka town sunga saptuamte a hon kichial a, i na mel uh muhna a om a, kipahhuai ka sa mahmah mai ua. Na kiang ua kipahthu gen in a Pathian kiang thupina pahtawina ka pia uh ahi. Huan a, khut tawi bang ahihkeileh hih di nei om leh kong lam ah reception om a, huai mun a sukfel theih ding ahi chih leh i kizasak ahi. Pathian phatna leh pahtawina la pawl BYF te'n a siam tak leh thupi takin hon sa ua, a tungah kipahthu gen in a Pathian kiangah thupina pahtawina i pia hi. Tulai in a BYF te leh khawmpi a ding ahi, la pawlpi kidemna nak taka kisak khol lai in a hiai bang program subuching in a thupi takin a hon zang ua, kipahhuai sa mahmah mai ahi. I den chiang in a i sehtuam hun in a hun hon zat zoh chiang in a DC Lamka South Division leh DC Lamka North te hi hun zang ding in a ana kiging ding in a ka hon theisak khol ahi. A ban ah i pai ding a, report, saptuam toh kisai report piakna hon nei ding in a, Upa T. Dongkhantang, Local Secretary, EBCC Kanan, amah hun zang ding in a ka sam ahi. A masa in tu zingsang biakin honna leh latna hiai chiang hon tunpih saptuam neitu tangtawn Pathian thupina ka pe masa. Huan a saptuam mi siangthoute, saptuam neitu Pathian min in hih vaidawnna chibai ka hon buk masa hi. Chibai. Tu zingsang in hih Kanan veng sungah saptuam EBC biakin ding nihna, EBCC Kanan East toh kisai report tamlou bawl dingin Pathian in hun pha hon pia a, kipahhuai ka sa. Pathian tungah kipahthu ka hon gen ahi. Report toh kisai hi hong paikhawmte hitaleh saptuam mipi'n i theihnop tampi om din ka gingta hileleng, a copy hi hon kihawm zak dia hon kibawl khak man louh ziakin, tuni a hong paikhawm saptuam mipi mun tuamtuam a kipan heutu tuamtuamte i poimoh sak a om bangbang ana chiamteh thei din ana kisa leh i chih leng ka hon gen masa ahi. Report kon piak di dan hiai dan in ka hon hih ding a. EBCC Kanan ah ka hon pan ding a, a zohna din hih Kanan East ah hon zou leng, tua dan in hih ka hon pe suk ding a. I a thu chu hong sau sim a bang a tomchik a hon zoh sawm ka hi. Khatna dingin a bul a thumapi'n EBCC Kanan 2009 September 15 ni in Pethuel intekna in hih intuan in ana om a, hiai hun in hih Zion leh Pethuel a kipan inkuan 27 leh milip 185, 84 vel toh intuan in ana om ahi. September ni 19, 2018 in Kanan intekna in hih Valveng EBCC intuan khiak in ana om a, tua hun in hih Ngathal leh Kanan a kipan in hih inkuan 73 vel, 2018 in hih Kanan intekna ana ki intuan ahi. Tua nung a inn a leng kibehlap zel ahihmanin Kanan suahlam ah biakin mun poimoh sakna om a, TBUC thupukna bangin 2018 kum in biakin mun ding 72 by 144 a lian headquarter in leikhia hi. A mun kinei ahihmanin biakin bawl poimoh sakna om a, himahleh a mun neihsa pen biakin din taktakna ding a lemtang lou ahihmanin TBUC lemsakna leh headquarter heutute theihpihna in tua mun zuakkhia in Kanan auto parking kiang tua biakin mun a 78 by 190 a lian kileikhia hi. A ban ah gam neihsa zuakkhiakna a muhdan hiai bangin report ka hon pe ding. Saptuam gam neihsa a plot in hih plot li ahi a, hiai hih plot thum sum suah thei in a om a, plot thum man hih 159,000. pha ahi. Huan a gamthak lei ding i hihna chin hi division in leng hiai hun a lak 5 panpihna a hon pia ua. Huan a headquarter Dorcas Hall in leng lak 5 a hon pia ua. Huan a gam hiai mun a i leikhiakte Pearson a i unaute leng a poimohna zat ding chi in 1000 a hon leh kik ua. Huan a tua mun gam i neihna mun mah hiai mun a gam neite'n a sum in ka poimohna ua hileleng a gam mah it ka hih chiang un a, huchia saptuam in gam sum suah theih ding, gam a piak theih ding na nei uleh chin hi a gam in plot khat kikhek tuah in ana ki om a, sum a, sum suah tengteng leh sum muh teng headquarter division a kipan a leh i gam zuakna kimu teng hi 25,90,000 pha ahi. Tuate pansan in hi gamthak tua hiai a biakin dinna mun ahi. Mimal mal a neite kisukha in ana kidawp a, tua hi gam den a kon gen bang hi plot nga hiai mun a ana kisutuah a, plot li a sum in ana kilei a, tua gam plot li lei man hi 25,50,000 a pha a, foundation bawlsa hiai a gam sung a ana om a, sum tampi ana seng ahihna uah tua hi saptuam in leng a mun a mual i zat chia poimoh pah ding a, hiai mun a ana omsa hihman in a chi in hi huai man ding in 20,000 ana kipia a. Huan a gampa ta hi bawl hong ngai a, sakai zuak khiak bang, huan a hiai mun a pata nga bang leng pata khat a bawl hong ngai ahihna hi hiai bawlna ding office lam a hi 23,000 ana kiseng a, huan a plot den a kon gensa a gam a kikhek toh. Tua teng hi gamthak i leina mun ahi a, gamthak i leina i sum sen teng 25,93,000, 33,000 ahi. I muhna lam a hi a tawm zaw zek din ka gingta, tua na calculate uleh a poimohte hi, a samte hi, EBCC Kanan saptuam in hi 1,000, 2,000 hiam ana kibehlap ahi. I gam zuak khiak leh i gam leina toh kisai tua teng ahi ding a. Huan a hiai gamthak i leina hi biakin gam a let dan hi den a kon report bang in 78 by 190 ahi a, a square in hi feet 14,828. Hiai hi EBC gam kinei ahi. Huan a biakin bawlna, hiai i biakin kha a size kha 40 by 80, a vai feet 40, a dung feet 80 ahi a, a tutphah sung feet square in hi feet 3,200 a lian ahi. Tua kon report kawmkawm in hi, tua sung a hi saptuam mipi a kikhawm thei ding, a capacity dan a kituat in hi mi 350 khawng hiai biakin sung a hi kikhawm thei ding a kigel ahi. Headquarter leh division lamte lemsakna leh TBUC thupukna bangin biakin lam pat lem kisa in March ni 8, 2022, Sepnawn ni zingkal dak 10 leh a kim AM in Reverend M Zalian, DS Lamka South Division in suangphumna nei in, hiai ni mah in mipi'n na tangin nasep pat ngal ahi. March ni 8 a hi suangphumna ETS pan hon neihsak in, tua nin hi na tang saptuam mipi'n kinei a, hiai hun a hi na tang masa hi member 100 vel hi kipaikhawm ahi. Biakin lamna sum hong lut toh kisai report na ka hon bawl ding a. EBC headquarter a kipan in hi lak 24. Huan a EBC Lamka South Division a kipan lak 2. Mimal mal kiphalte a kipan piakkhawm donkhawm a sum in 24,600. Tua teng gawmkhawm 26,24,600. Hiai teng pansan a hi biakin kibawl ahi. Huan a biakin bawlna sen tengteng a lom in ka hon gen ding a, tua chu fencing a a kipan a, huan a a ground bang leng a mun level ngai, tua teng, huan a biakin dinna ding, huan a van tengteng hileh refreshment leh work charge piak zekzek omte toh kisai a gawmkhawm in hi i sen tengteng a lom in ka hon pe ding a. Lak 26, 24,600. Hiai biakin a bul pat a kipan a tuni tan a a zoh tan a hi a kiseng khia ahi. Headquarter Division leh mimal kiphalte apan a sum muhte banah a sam ana om laite hi local ah a poimoh bang a hi ana kiseng tou ahi. Tuni'n huaite hi hiai lam ah hi a hon kidawksak kei ahi leleng, EBC Kanan account ah hi chiangtak a hi gelhlut ahi. Nasep hun sung ni lut zah hi ni 10 apat a kipan ni 92 a zoh siang tan ahi a lut a, huan a tha lut zah hi 1589 tha kiseng ahi. Nasep sungin hi mi kiphal tampi biakin bawlna pang nuamte a kipan in hi nek theih bang, huan a dawn theih bang, thil tuamtuam tampi hi kidong ahi. EBCC Kanan huam khak sungah tulel in hi inn om zah leh member om zah hiai ah a nuai a bangin hi report ka hon bawl suk ding. Hiai biakin in a huam khak sunga report ka hon piak hi, a plus hichia hong kibehlap toutou di dan ahi chih leng ka hon zasak a, inn om zah hi tulel in innkuan 190 om ding ahi, hiai biakin ah hi kikhawm ding. Huan a milip pha zah 1186. Tulel in hi a record dan ahi a, numei 584 leh pasal 602. Huan a full communicant member 685. 685, numei 343 leh pasal 342. Junior member 88, 88, numei 34, pasal 54. Primary member 413, numei 211, pasal 202. Huan a sawm a khat pia, tua ki-record dan in hi 318 om lel ahi. Ordain upa active, tua kha pahtakna laisang nailou a sem lel guk. Huan a pahtakna laisang thum a gawmkhawm in hi upa ordain kua om ahi. Huan a saptuam in gamgi khelhlouh theihlouh a hong suak a, hiai ah hi gamgi toh kisai in hi suahlam pang ah Tuithalui Saikot chiang hi a gamgi hi suk a, tumlam pang ah hi i pai suk, i pai tou a hi i muh theih dingin a gamgi hi SRE leh defence lampi hichia pai, hiai lampi pai suak suk kantan ah hi a pai. Simlam pang ah hi Valveng sukha, mallam ah hi Jordan. Huan a hiai lam pang ah, mallam pang ah hi Jordan leh Khominthang gamgi a om a, simlam pang ah hi Valveng toh kigamgi ahi. Tumlam pang ah hi Kanan EBCC toh kigamgi ahi. Tu zingkal ah hi EBCC Kanan biakin toh kisai a report tamlou ka hon piak theih hiai bangteng ahi ding. Upa T. Dongkhanthang, Secretary TBUC EBCC Kanan, report petu ahi, ka kipak e. Kanan gam ah i lut a, Jordan kantan in a, hiai lam ah, suahlam ah, Tuithalui kantan in a, Kanan gam i hong lut tou ahi. Hampha i kisa a, report fel tak mai a hon nei Local Secretary EBC Kanan toh kipahthu i gen a. A ban ah, na gotna hun zang nuam i hi a. Na gotna hon neisaktu ding heutu deihhuaitak Reverend M. Zalian Guite, DS Lamka South Division, EBC, a mun hon luah ding a pulpit tuni a na gotna piak a om dingte min kon sim khe ding a. EBCC Kanan East enkoltu ding, a masa in a bialtu pastor ka hon sim masa di, Pastor T. Thanglianmung, V. Monhai a kipan a hong ding ding a. A ning a ana ding ding a, a ban ah Chairman Upa T. Ginzathang. Vice Chairman Upa K. Ginzakhup. Secretary Upa H. Pausonmung. Assistant Secretary Upa T. Pumchinthang. Finance Secretary Tualupa Khuplalzem Guite. Treasurer Tualupa G. Lamzoilian. Sawma khat Collector Tualupa G. Ginkhanpau. Member te kon sim di, Upa T. Dongsuan, Upa T. Zamkhangin, Upa G. Paudouthang, Tualupa T. Chinnang. Tualupa V. Chinsonmung, Tualupa Gokhanhau, Tualupa S. Paukhansuan, Tualupa G. Ginzachin, Tualupa B. Thianzalal. Thianzalal hi out of station ahi, mang tel theilou. Ale, Pathian vualzawlna lamdang tak mai i tang a, tu zingkal a Kanan East saptuam enkoltu kemtu di interim committee, EBCC Kanan in a na guante, thumsakna, na gotna leh thumsakna nei thei dia hun hoih hun manpha piak a om ziakin, Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Saupi gen kual lou in a, hiai na gotna thumsakna i lut pah dia. Bialtu pastor di toh kisai DEC in a ana gen khawm a, i Kanan pastor mah in bial leh chih a kigen khawm dek chiangin Kanan a let luat ziak a inntuan sak hi hang a, amah mah in a bial leh a gik dan double zaw mah lou di hia chih ngaihtuahna kinei a, huaiziakin i bial sung, i division sung pumpi pastor te enkual in, a bial sung uh leh a kep saptuamte uh enkual in, amah lemchang in zangkhai pen in te chih in a, Pastor T. Thanglianmung, a mun dan a gen in a, gamla a nai zaw leh om mahleh, amah tungah kikoih kha hi ahi chih kha, saptuam mipite'n i theihsiam di hi ahi. Amah gawtbawlna hiam hilou in a, maw, saptuam kem di, amah kep lellel saptuamte en kawm a, amah zangkhai pen di leh lemchang pen di hi chih ngaihtuahna kiguan ahi chih mangngilh louh din deihhuai sa. Ahihleh, tuni a hiai hong paikhawm heutute hiai lam hon nga leu chin hoih di. Neu chik kin zek, kin zek se. Noute i saptuam in a Kanan East hong ding tak ziakin kep ngai ahi chih ngaihtuahna nei in, EBCC Kanan Upa Committee in ngaihtuah vengveng in a, a mun leh mual a khosa noute maitang a kidotna om hetlou in a, hiaite'n saptuam thuthak om nawn ma in a kem leh chi'n a mohpuakna hon pia in a, tuni'n a na guan dia kisa hi a, hiai na leh mohpuakna Pathian muanna toh, saptuam itna toh ka sang di na chi thei uh hia? Tuabang na chih theih uleh Pathian leh saptuamte mai a na khut taklam hon lik din ka hon ngen ahi. Toupa'n thupina tang hen la. EBCC East, Kanan East enkol leh kem dinga Upa Committee EBCC Kanan in Interim Committee dia guan noute'n Pathian leh saptuamte mai a hiai na leh mohpuakna amah muanna toh ka la di na chih uh toh kizui in, hiai na leh mohpuakna tuni a kipan a thuthak om nawn ma sem a, sep theih bangbang a kalsuan hi dingin, tuin saptuam kepna na leh bialtu pastor hihna na mohpuaknate Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka hon guan ahi. Hiai na leh mohpuakna nou khut leh nou thuneihna nuai a om sung teng Pathian lamen a amah thupina dia theihtawp suah pang dingin Pathian in hon ompih in hon makaih zel hen. Pathian mai kun di. Tangtawn Pathian, Pathian hing leh siangthou, hoihna ziak a na gam na sem di hileh ung, ka hoihna uh ka chinna uh om kei a, hilele ka hoihna uh khat om a, na Tapa Jesu Khrist a hoih a, ching a na hon pom ziak a na gam na sem thei ka hih ziak un, kipak in na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Zahngaihna dim Pa Pathian, tuni'n Kanan East biakin lam a om a kipan in a, tuni chiang a hon khiak chiang a na hehpihna na hon tangsak a, lam zou ta, luah dia kisa ta ka hih man un Toupa, hiai a kaikhawm saptuamte kimakaih poimoh ahih manin, makai ding, tuni a kipan a thuthak om nawn ma a makaihna na ana la a, sep leh bawl a ma ana la di chi'n, Interim Committee saptuam in ana guang a, tuate'n nangmah muanna toh hangsan taka Toupa, hiai mohpuakna la ka hi, a chih dungzui un, Toupa, a kipiakna uh nang pompih inla, vualzawl inla, huchiin a Toupa, amaute zangin EBCC Kanan East khangsak in, phungvuh in, makaih in, ompih lechin chi'n na kiangah ka hong thum uh ahi. Amaute enkoltu di, kemtu di, Pastor T. Thanglianmung leh nidang a ana sang ana hong kibehlap zaw di ahih manin, Toupa, innsung lam a zangkhaina, ahihkeileh Toupa, ama taksa lam a zangkhaina leh chidamna pia inla, hiai na leh mohpuakna thazaw taka sem a, na saptuamte hing taka kem a, na saptuamte na vak taka makaih thei din, na tunglam pilna toh thuam in ompih lechin chi'n na kiangah ka hong thum uh ahi. Huan a Toupa, hiai a ka mai a hong ding na saptuamte kemtu dia committee a kiguang mite, mimal mal in nang a vek un na thei, a hatna uh leh na thei a, a hatlouhna uh leh na thei. Huaiziakin a Toupa, amaute a hatlouhnate uh panpih a, a hatluatnate uh Toupa nang len a, nangmah mah hatna zang a tonpih a makaih din, Toupa, amaute na khut ah kon kemsak uh ahi. Amaute zang a na saptuamte kep a hong om chiangin, Toupa, saptuamte'n khanna salam ah, khanna masawnna nei kei lou a, Toupa Pathian, salam khalam ah leh Toupa, kipumkhat taka om thei dingin a lungsim uh gawm inla, kipumkhatna pe lechin chi'n na kiangah ka hong thum uh ahi. Tuni a Toupa, na mai a mohpuakna nangmah muang a late ompih in, na saptuam mipi a makaih dute leh Toupa, amau a kinga a nangmah muang kawm a thuman dan thei din, na saptuamte leh ompih leh in makaih lechin chi'n na kiangah ka hong thum uh ahi. Thupina tengteng nang a hong hi hen. Hiai ka unaute uh na van vualzawlna toh tonpih in, hiai saptuam phungvuh in makaih tawntung ta in, ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uh ahi. Amen. Tuin a, hiai i biakin, dena i heutupa'n a chih bangin a, i biakin kepna leh etkolna noute khut a kinga ta di ahihmanin a, hiai chabi leh thuneihna, hiai biakin kepna leh etkolna thuneihna ka hon piak kawmin hiai chabi chairman in hong la leh hoih di. Toupa'n a Kha Siangthou hon ompih hen la, saptuam khang leh lohching hi din hon tonpih hen. Hiai chiang a i zou dia, na vek un a kan kon chibai dia chihna hi di aw. Sehtuam hun hon zang dingin a, Local Chairman EBCC Kanan, Upa H Pumzasuan, aman hon zoh chiangin a, i hong kizom dingin a, DEC Lamka South leh DEC Lamka North te i zasak ngal ahi. Halleluiah. Thupina tengteng Pathian i pia hi. Kipahhuai mahmah mai a, tu zingkal hiai bang kha bangchik chiangin a hong piang diam chih la met lai in a, tu zingin a, a tak gam i tung thei a. Kipahhuai petmah i sa hi. Dina local secretary in a report hon piakna, 2009 kum a inn 27, tuni 2022 tan a inn 190 kituan khe thei di tan a i om hi thupi sa in a, hiai tungtawn a hon kemtu leh hiai bangtan hun pha hon bawlsak i biakpa Pathian kiangah a velvel in thupina leh pahtawina, minletnate i pia ahi. Tu zingin a hun saulou chik zat i sawm dia. Huaiziak a i hun zat kha dakkal khat leng pha hoih nailou ahi. Mipite'n kha i kimawng nawnlou dia hi chih leng i kizasak a. Den chiangin a, i tawp chiang a, inn kong a dawn di, nek di lim a lim om dia hi. Kuapeuhmah in kha i paisa, paitang lou dingin a i kingen a, huai hon pokhetute'n din chiang amau hong kipuan mai di ua i puang nai dah di. Huai kha hon thoh om uh ahi, chih chiang kon gen dia. Ahihleh tuni a EBCC Kanan East inntuan di i hihna ah, hiai a van zat tuamtuam khenkhat khat tamlou, a innte, a innpite'n a hon a kipiak khenkhatte, a list piakkhiakna kon nei ding a, huai kon zoh chiang a tu hun zou mai di dan hi. Tampi piakkhiak a uthuai a, tampi a inntuan leng a uthuai a, hileleng tampi a inntuan mawk din kha, a mi tam simna in kitaksa lou deuh in chin, a hithei tantan a chu ki inntuan. Pastor te'n a kitenna neihsak chiang a, tuntu nih na hi nawn kei ua, khat na hi ta uh, a chih bang in a, nih himahleh, khat himahleh tun nih kisuak a, himahleh lungsim leh kipuakna dan a khat kihi lailai ahi chih hi ka hon gen ahi. Van piak khenkhatte, stationery item a tampi om a, item 20 tak om a, vekin kon sim kei dia, cash book chihte khong leh bangbang ahia. Carbon biakna late, tonic solfa khat, local receipt book chihte, payment receipt chihte leh a dangdang tak a kigelh a, a vek tang kon sim kei dia. Huai banah, inntuanna vanzat tua piak theihte kon chi dia. Biakin mun patta xerox, hiai hi headquarter in a biakin mun patta original pen headquarter te'n khut a om a. Nou a xerox copy khat ana kol un chih ziak un hiai tak ah a om a. Huai hi tuni'n a hiai tak ah biakin mun leh mual a ana enkolte khut ah piakkhiatna hon kinei dia hi. Huai banah electric connection permit, electric leng new connection kibawl zou ta a, huai permit leng hiai tak ah a om ngal a. Huai banah guitar hoihtak mai leng a kilei a, huai leng piakkhiakna lak ah tel a, khuang nih toh tutna 80. Hiai tutnate hi TBUC in a 70 khawng pe phot leh chih a kigen a. A ziak a 70 a dim zou vual lou om manin a, bangteng i leh 10 behlap mai in a, 80 pe mai leh, a val hial leh la tawi kik nawn suk dia chih leh, a val khol kei a. Val lou gen ta lou a awng sim lai a. Tun a saklam ah leng tutna kha hiai zah sang a tam zaw zek a kinei a. Tutna hi kiningching thou ahi. Tutna lam ah hi Pathian hehpihna toh a thak siksek hi kei mahleh, hoihtak a kara long nuhsa hihna ah tutna nuampi om ahi, chih hi ka hon gen ahi. Huai banah, generator tua ging datdat pen kha huai leng inntuanna kipia hi. Thuk nga kipia a, item dang khenkhat khat piak di chi om a, himahleh huaite hi tuni'n a a kigen thei chet omlou ziakin, tuni tak chiang in a farewell meeting thupi tak a kinei dek a, huai a piak pawl leng hong om ding ahi, chih hi kon gen a. Huai banah, hiai a vanzat kipiakte bak ah, hiai kha kiningching nailou di manin a, computer hiam a, bang ahia, office toh kisai a poimoh tuamtuam sep di bawl di om leh, kisuang lah lou hial a, Kanan EBCC a vanzat omte kha zat theih vek ahi chih hi ka hon pulak ahi. Na kisuan lah lou di uh ahi chih hi kon gen a. Huai banah, sum hi inntuanna in a tampi om a, a number kon gen kei dia. Tulai number i gen chiang leh mi gilou i tam sim a. Tam lou leh hilou tam ahi. Hiai hi dak bawm a kon thun ua. Hiaite tengteng hi a lawmpina i local chairman in a thak in hong la leh chi'n a ka hon sam ahi. Hiai kha neu simna sung tampi kitun ahi. Leh Pathian min a i inntuanna piak theih ahi. Hiai teng un kon zou di. Kipahhuai a, Kanan East biakin thak sitset honna hong tel member zahtakhuaite, division, sub division sik leh tang in chibai kon buk ahi. Mi kisuang lah theipi ka hi a, din lou di ka chih leh, pastor in leng hon phal kei a, kong ding a kipahhuai ka sa. Tua i chairman deihhuai takin hon thil gen hi, ama gen khiak mai dia hoih ka sak uh, ama khut tungtawn a piak khiak ka sawm chiang leh hon phal kei ua, hon dingsak ziak un, chairman tungah, pastor lah hi tungah kipahthu ka gen masa a. Kanan East lamtute, a lamtute i vet chiangin a, Pethuel, Kanan main building biakinpi pen tual hon nailouh pen lam a telte mah Ngathal biakin lam in ana pang ua. Ngathal i va et chiangin huai, hiai East Kanan hong kilam a, hiai lamtute i va et chiangin Ngathal lamte, Ngathal biakin lamte mah ana hi zel ua. Kidaihlahna mahmah uh chia, nou teng mahmah khong a va kichi chiang, a va kinui zaizai zel a. Huaite hi bangziak hon gen zenzen ka hiam i chih leh, biakin lam nuam lai i om leh, amau a zia zam thei zou pahpah hi uh, amaute chial ni chi nuam hi. Kipahhuai kisa a, kia hilou in, kipahna thilpiak, outgoing chairman i chi ding a, aman bel a gen lou ut kei a, himahleh mohpuakna piak a ka om dungzui in, division in, DEC in, Division Executive Committee in a, a kigen khawm a, 10,000 tung, ni khat thu a sen theilou, chi ahih maimah chiang a, 10,000 tung lam saupi pe ut hi leng leh, hi theilou. I sum zat dan hon gak kha, hon kan kha, sorkar in, huai man in, 9,500 ka hon pe ding a, i chairman lui mah pe di ka chih leh, aman a thak pia hi chiang in, amah pe zenzen leng dan pel ahi kha ding a, huai hi a thak ana kiging hen la, kam khat kong pau lai ding a. Refreshment din hon gen a, a hih dituten hon gen uhen a chih ziakin, a hih ditu kha Division Executive Committee South Division ahi a. Amau hi refreshment hon siun a chia, Division Executive Committee meeting na kigen khawm leh, committee in leng hoih a sa, aw, niam ngimna tel ve, huchi di lam thil, hon sawm vang lakin sa an hon huan leh, hon huan un, an hon si un hon chi leh hoih di hia, a chi vengvung mai ua. Hilele an hon chi lou ua, refreshment, i singpi leh sang lim deuh a chi ua, singpi a sa lua a, theitui toh sang lim penpente a kichi a, huai hi tawp chiang a division min a non neksak uh ahi di. Division min hi nawnlou in a, Kanan East i min a i nek khawm ding uh ahi ding. Tuna tampi ka gen ut a, hiai zah kon gen dia. Chairman thak liklek in dangka thak liklek 9,500 hong sang leh hoih di. Toupan vualzawl hen. EBC Lamka North Division in a, Lamka South Division kibehlap tou zel, kon kipahpih mahmah ua, kipahpih thu kon gen ua. Huan a tua saptuam ding thakte'n, Toupa muh bang a mu a, Toupa zak bang a za a, khamangthang it a, khalam salam a gah suang a tui pai ding in a Toupan hon vualzawl leh chih hi, deihsak thu kon puak uhi. Bangzah hong hoh peuhmah ka hi uh hiam chih mikhual suak mawk ka hih chiang in a, mikhual teng hong ding leh hong hoih dia, huchiin a ken ka hon pe khe dia. Lamka North Division apat a a uap kha thei teng i ding zual di. Kua om ua leh. A dangte'n inn apat a na uap ka hi uh. Chairman hong la hen lan, hiai hi Lamka North Division pumpi in a, ka hon deihsakna thilpiak uh ahi di. Kipahhuai thei mahmah a, saptuam, tuni a EBC sunga saptuam khat hong piang khia. Tuni a saptuam tuamtuam akipan in a khut tawi lianpipi na hon tawina uh ahi, na tungah kipahna lian mahmah mai a, nou tungah kipahthu gen in Pathian kiang thupina pahtawinate i pia hi. Den in a, i local chairman in a, hon puan khak louh ka hon sunzom dia. Inntuanna vanzat, sound system tuni a i zatte, mixer bang ahihkeileh speaker i chihte leh, hiai a microphone te, stand i chihte bang leh inntuanna a kipia ahi. Tua banah tuzan chiangin a, tuni tak chiangin a, EBCC Kanan anniversary kum 13 chinna program kizang khawm ding ahi a. Hiai hun ah farewell program toh kikop ding ahih manin tua hun ah inntuanna bang leh bangzah hiam hong om tou lai ding ahi. Huan a zingchiang nitak hiai mun ah biakkhawmna masa om ding a, i inpi i chi diam a biakinpi lam kikhak ding ahi a, zingchiang nitak in a hiai mun ah biakkhawmna masa om ding a, huan a department, interim department te na gotna area pastor akipan a leng om ding ahi, chih hi i puan hi hen la. I Kanan hi punghat mahmah mai a. Tulel in a Kanan veng sung a EBC in hi 540 ahi a. Tuni in a 190 a kintuan a, saklam ah biakinpi ah 350 a om ahi. A ban ah i pai ding a, la lam ah i lut ding a, Kanan La Pawl chih hong kigelh a. Hiai hi nupi papite kithalawp mahmah mai, Pathian phatkhawm. Biakin thak a Pathian phatkhawm ding lunggulh mahmah in, kithalawp mahmah in a la zilna na nei ua, amaute hiai la sakhe ding in a, a zil uh sakhe ding in a amau hun i bawlsak ahi. Kanan La Pawl. Kanan La Pawl sa dia, ana kisa tengteng hong kinaih khawm pah ding in a ka hon theisak ahi. I ta zou duam, a nuai a i koi om, a nuai a. Hello. Kon la sak di uh ahihleh, biakna la number 295, Mah Chiang Suan Hang Chiau Tui Luang Bang chih ahi. Kanan vengte hi la lam a kitui mahmah mai a, biakna khong bang a leh lasak khong a nuam a. Huan a zai hoih zan chih bang in a hun bang kibawl in a program bang a kibawl a, nuam tak a hi phatna leh biakna kinei saptuam ahi. Tu in a, thutak genna hun ah i lut ding a, thutak hon gensaktu ding Director Development, Reverend Nenglian Vualnam amah i sam ahi. Toupa Pathian in a it mahmah Khrist sisan mantam taka leikhiatsa saptuam mite kipawlkhawm a, amah i biakkhawm theihna ding, amah nate i sepkhawm theihna ding mun leh biakbuk piak a i om manin kipahhuai sa a, a thakthak in a i biak Pathian tungah kipahthu gen in thupina tengteng amah i khusak ahi. Tuni a hiai biakin leh saptuam hong ding thak theihpih a paikhawm Toupa mi siangthoute'n hiai saptuam hong ding thak tuh i deihsak a, i kipahpih a, huai i deihsakna, i kipahpihna a bang a gen khe di hi lehang, bangchi'n i gen khe de aw, i deihsakna thu i gen di hi lehang, bang ahi de aw chih ana kingaihtuah kawm in a, huai ken deihsak huai ka sak leh hichibang hong hi hen chia, thumsakna lah hi, lametna lianpi toh Laisiangthou pansan in a thum hiam ka hon gen dia. Huai kawm in a nou hiai saptuam hong ding thak tuh hichibang hi, hi leh chih na suangtuahna pen uh, thumna toh Pathian kiang na lan le uchin chih hi ka hon ngen ahi. Saptuam hichi i pun zel di, i khantouhna a i ngaih ahi a, saptuam makai masate Toupa'n muhkholhna vision ana pia in, mun khenkhat ah nuam lou lou ahih lai in a, a nuam lou lou sang a Pathian deihdan a kisem kha tamzaw ahih manin, Toupa honpihna hi i chi a, saptuam kintuan thei zel a i om hi, khanna, tehna a i ngaih leng ahih manin kipahhuai sa, huai dia tuni a hiai hong pian theihna dia pan ana la kha, a biktak in a Kanan a inpite bang, huaichia kim leh pam a tualsung saptuamte banah division, a biktak in a Lamka South Division bang thupi gen i sa, amaute tungah leh thakthak in a Toupa min in kipahthu i gen ahi. Jesu Khrist hihna diktak theihchetna tungtawn a saptuam hihna diktak kitheichian thei pan ahih manin a, hiai saptuam hong ding thak tuh a khatna din a, Khrist hihna diktak a theichian saptuam hong hi le uh chih deihsak huai ka sa hi. Khrist hihna diktak theihchet louhna khovel ah i om a, deihdan a deihkaihna khovel ah i om a, a tu hun kia leh hi kei, thukhun thak hun lai in a, Tanchin Hoih Matthai gelh bang i et leh bung 16na ah, Jesu Khrist mihing tapa kua hi hiam chih theihkhelhna thupitak ana om ahi. Huchibang in a tu hun ah leh Jesu Khrist theihkhelhna thupitak ana om a, tunai chin khong bang in leh Jesu Khrist sisan in hon hondam khin vek zoulou ahi chih thu khong bang leh hong om thak dek a bang a. Theihchet louhna khovel ah i om ziakin, hiai saptuam hong ding thak tuh Jesu Khrist hihna diktak a theichian saptuam hong hi mahmah le uh chi in a deihsak thu i khak ahi. Huai omdan tuh Tanchin Hoih Matthai gelh bung 16na ah hichi in a chi a, Kaisaria uk a Philippi mun a hong tun un Jesu'n nungzuite kiangah, mite'n mihing tapa kua ahi a chi ua, chi in a dong hi. A chi a, nungzuite'n, khenkhat in Baptispa Johan ahi a chi ua, khenkhat in Elija ahi a chi ua, khenkhat in Jeremia hiam zawlnei kua hiam ahi a chi uh, theihkhelhna thupitak om ahi. Hiai Jesu Khrist hihna diktak a kitheihchet kei leh saptuam kichi bangchibang hiam chih kitheichian theilou. Huaiziak a Jesu Khrist hihna a theichian loute'n saptuam khong in hiai hih le uh ve leh, huai hih le uh ve leh chi a gen gen un chin. Huai gengente kha hoihtak in va kan chian leng Jesu Khrist hihna diktak a thei chian loute khong hi ut mahmah dan hi. Huaiziakin a Jesu saptuam a hih ding bang taka hong hi a, a khan di a pai ding bang taka hong pai theihna dingin a, Jesu Khrist hihna diktak a thei chian ngen omkhawmna saptuam hong hi leh chih hi deihsak thu khak hi. Ahihleh Jesu Khrist kua hi hiam chih kidong di hileh tu i theihsa hi a, Pathian tapa hi a, tapa Pathian ahi a, van a kipan a mihingte tan dia hong pai ahi a, khovel hondam dia hong pai ahi a, kei hon hondampa ahi a, maw, khovel hondampa ahi a, huai zaw lian lou lai maw, kei hondampa ahi a, ka hondampa ahi a, huai tan a bei lou in chin ka Toupa hi, maw. Huchibang a Jesu Khrist a thei chian ngen omkhawmna saptuam hong hi leh chih hi i deihsak thu khak hi. A nihna ah, hon gengen leng hong sawt lou mawk dei chiang a. A nihna ah, Khrist a kilamtou saptuam hong hi mahmah leh chih deihsak thu i khak ahi. Khrist a kilamtou saptuam. Chairman pa deihdan a kilamtou saptuam hong hi mawk kei uhen la. Pastor pa deihdan a kilamtou saptuam leh hong hi mawk pah kei uhen la. Amau deihdante leh hong poimoh lou tel de hi chih tu i thei a. Upate deihdan a kipina saptuam lel hong hi kei uhen la. Dorkate thuthu a pai saptuam leh hong hi kei lai uhen la. Huchibang zom tel di leh ngaihtuah khang maw. Hi. A kua hiam khat awlmohna dan a kipina lel hi kei hen la, Jesu Khrist a kibulphuh, Jesu Khrist a kilamtou saptuam hong hi le uh chi hi. Maw, Jesu Khrist in bangchi hiam i chih leh, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n hiai a zou kei ding uh, a chi hi. Tanchin Hoih Matthai gelh bung 16-na, tang 17, 18-na. Nang Peter na hi a, a chih chiangin a, bang a, huai Petro suang gen ahi a, Peter i chih suang chihna hi a. Hilele a suangpi genna hilou in a, suangpi hal, suangpi, bang i chi dia, suangpi hilou deuh genna chi lehang leh hi mai di maw. Petros, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou dia chih chiang a, huai suangpi pen Petra, suangpi pumlum genna hi a, a hal hilou in a. A neu zaw a nen genna hilou in a, huai suangpi pumlum. Huai suangpi i chih tu Thukhun Lui a Sam gelh bang a mun bangzah hiam tak a kimu a, nang ka suangpi na hi a chih pen huai thumal a kilakna kibang ahi. Huaiziakin a Pathian Toupa genna hi. Hiai saptuam ding thak tu thil dang a, tulai paidan koi hiam a kinga, media a kinga, ahihkeileh koi hiamte hihdan copy a kinga chih hilou in a, Jesu Khrist a kinga, Jesu Khrist a lamtou saptuam hong hi leh chih hi deihsak mahmah hi. Huai tu bangchi, misi khokulh kongkhakte'n a zou kei ding uh chi ve maw. A thilhihtheihna, a thupina leh a manphatna toh hong tonkhawm ahi. A thumna, a tawpna dingin a, a neitu deihlam, saptuam neitu deihlam, a kisepna mun leh michih in, huai a neitu deihlam a kisepna a mun poimoh a luah chiat theihna saptuam hong hi leh i chi e. Maw. Saptuam i chih a neitu om ahi a, khatveivei ken kei a ka sa kha dekdek a. A kei a lawzen dan a ka ngaih khak chiangin a ka tawlpih a, mi bang ka iplah kha sek hi. Saptuam khong awlmoh lua in kua hiam khong i va iplah khak chiang tu a dik nawnlou dek hita hi maw. Pathian a ahi a, Jesu Khrist in a dinkhiat saptuam ahi a, a lamtou leng kei hilou in a, nang hilou in a, Jesu Khrist in a lamtou ding ahi. Maw. Huai ahihmanin a, a neitu Pathian, a neitu Jesu Khrist deihlamnate a kisepna mun leh huai nasem ding a michihte'n mun poimoh a luah chiatna saptuam. Kuamah a val omlouhna saptuam chi ni. Kuamah a val omlouhna saptuam. Ei khong zaw kuamah leh hon phawk khalou a, a kichih louhna saptuam. Huchibang a kichih theihlouhna dia michih in mun poimoh a luah khawm vekna saptuam hong hi leh chi hi. Bangziak a huai poimoh i chih leh, I Laisiangthou simna en suak suk leu chin, Tanchin Matthai gelh bung 16na tang 14 akipan 13 akipan ahi a. Vangam tahbite kon pe ding a, leitung a bangpeuh na hen, van ah leng hen ahi ding a, leitung a bangpeuh na phel, van ah leng phel ahi ding. Huai thuneihna leh, bang i chi a, mohpuakna tonkhawm. Huai tuh hamphatna ve maw. Huai hamphatna tonkhawm ahihmanin. Huai vangam tahbite Jesu'n Peter kianga pe dia chia. Roman Catholic te bangin. Huai Peter in kha, Rome khua a bishop kianga pe sawn in chin. Huaiziak a huai bishop in kha a piak sawn, a piak sawn pen Pope hi in. Huai thuneihna tengteng kha Pope khut a om ahi in. Pope in hi a chih teng hi, hilou a chih teng hilou. Vangam kai dia chih teng kai, vangam kai lou dia chih teng kai lou. A hon chih chiang ua ei lou in kha huai zaw hiai Laisiangthou in a gen hi tel lou di vo chi hi a. Ei lou theih dan in tuh. Huai vangam tahbite kon pe ding a chih pen. Gingtu saptuam kipawlkhawmte'n Pathian deihlamte sem a, Pathian nate sem a, tangthupha puangzak ding a, pan i hon lak chiang a huai vangam lutna tahbite tawi vek i hi. Huai tahbite a vangam kongkhakte hon a, mite vangam a pi lut ding i mohpuak hi ei chi ve. Huai nasepna ding a kha pan la thei chiat i hi. Pawl 10 pass sik a ngai masa khol kei maithei a, a mun zil in a. BA va hih sese leng ngai masa khol lou maithei a mun zil in a. A mun zil in a chu BA i hih leng ngai maithei ahi maw. Hileleng a masa huaite hilou in chi. Huai tahbi tawite. Huai tahbi tawi saptuam hong hi henla. Huai tahbi a tawi pen ompih maimai saptuam hilou in a. Huai tahbi tawi pen kha, a na kisepkhiatna dia, mun poimoh a kiluah vekna saptuam hong hi leh chi ve. Huaiziak a a kikhawm gige manlou nu, a kikhawm gige manlou pa leh thumna, thilpiak a, amah poimohna mun a, amah sepna mun a, hiai tahbi a tawi a a hon gige di. Maw. A kikhawm gige mante leh a kikhop tan a bei hilou a. I kikhop khawm chiang huai dia kha kisuhat tuah i hi di. Huai dia kha thala tuah i hi di. Huai dia kha Pathian aw za i hi di. Huai dia kha Pathian phat khawm, Pathian pahtawi khawm i hi di. Huchibang saptuam ahihna mun hong hi leh chi ve. Huai ding in a Toupa'n hiai saptuam ding thak hon vualzawl leh i chi ei. I gen tuh khatna ah Jesu Khrist hihna diktak, a hihna bangtak a a kitheihchetna saptuam. A theichian mite kipawlkhawmna, biakkhawmna leh a nasepkhawmna mun uh saptuam hong hi henla, Khrist theihkhelhna a tam luat ziakin, Khrist theichian saptuamte omkhawmna hong hi leh i chi ei. A nihna i gen tuh, Khrist in a lamtou saptuam hong hi mahmah leh i chi ei. Theihna, pilna, siamna leh kuahiam khat hatna kilamtou hilou in a, Jesu Khrist a kibulphuh leh Jesu Khrist in a lamtou saptuam hong hi hen i chi a. A thumna i gen tuh, a neitu deihlam, a neitu deihdan a kisepna mun leh michih in huai dia mun poimoh a luahna mun hong hi leh i chi ei. Tua dingin hiai saptuam ding thak Toupa'n hon vualzawl ta hen. Thu manpha tak leh hing tak mai hon gen khiak sak i heutupa tung kipahthu i gen a. I program bei ahi ta mai a, nih kia i nei a. I kipahthu genna Vice Chairman EBCC Kanan Upa T. Chin Khan Tun. Amah a hun hon la dingin a ka hon sam a. Aman hon zoh chiang ahi hun khakna lam a lut tou di hi. EBCC Kanan East Biakin honna program i bawl bangbang a bul a kipan hichiang tan honpi saptuam neitu tatawn Pathian thupina pahtawina i pe masa ahi. Biakin honna leh latna nei dinga mohpuakna piak a om Reverend Thondolian, Director of Ministry, thutak ankuang honluisak dinga mohpuakna piak a om Reverend Nenglian Gualnam, Director of Development. Nagotna hon neihsak dinga mohpuakna piak a om M. Zalian Guite, District Superintendent, Lamka South Division. Hun khakna hon neihsak dinga mohpuakna piak a om Reverend Paukhanmang Guite, Principal, Grace Bible College. Amaute hi mohpuakna piak a om bangbang a ki-awng sut a, a na uh thazoh tak a, kipak tak a hong uap man un, amaute tungah i Toupa Jesu Khrist min in a kipahthu kong gen uh ahi. Tu zing mawngpi a biakin honna tel dia veng tuamtuam chial a omte nong tel siausiau ua, kipahthu kong gen uh ahi. Nou nong tel kia uh hilou in a thilpiak kou taksap thei in a manpha pipi a sung a pua kipe den ahi chih zak in a om a, a thakthak in kipahthu kong gen uh ahi. Huan a tu zingkal tamnem ding mohpuakna division ten mohpuakna kong la di a chih man un division te tungah leng kipahthu kong gen uh ahi. Biakin bawl a kipan Pau Biakmuan leh a inkuanten tui a kisam zahzah tasam lou a, deih hunhun a hong piak man un amau inkuan tungah leng kipahthu kong gen uh ahi. Mimal lampang a kipahthu gen bang pan van lak leng dakkal khat in zong daih lou di in chin, tua ziakin tua bang a mimal a na pangte tengteng tungah i Toupa Jesu Khrist min in a lawmpina kipahthu kong gen uh ahi. Hichi chiang tan a kipahthu gen kha hial bawl nuam dan i hi a, tawm thei ne na chi uleh a dak bawm neu ahi chih thei unla. Huan a sa a naupanpan toh tawm thei ne na chi uleh kinaupang na in chin kum 70 lam kihi ta ahi. A gate tan khong zong kingaihtuah khop sim ta ahi. Huan a heutute hi neu khat hun zohna din hi nop khat a kinei a, i director tegel hiah a nuai ang ding suk hen la, M Zalian zong, Reverend Pau Khan Mang zong hiah pulpit, kulpit kichi hia, pulpit kichi hia, a mai ah mipi lam ah hong ding leuteh chi'n a kong sam ahi. M Zalian. Zami na i van teng tawi dia, Dolka President leh Secretary, Haunu leh Lunching hong pai di ua, na hong sem, i chih bangbang hong sem din amaute mohpuakna ka pia ahi. A sang deuhte khat, a sang deuh tong kiti na. Ken ka hih thei hi na in chin, heutupa Thondolian sang lua in chin, numeite mohpuakna kong piak thak ahi. Sam hia. Nang, nang, nang. Lunching pai lou. Ai le, na sep di bangbang sem ta ua le. Kipahhuai a, kipahthu gen kha, hitan a zoh sawm hi, ka kipak. Pa chiat chiat. Kibat in a nak om kei e. A nuam a, i hun nanung a ding ta, tawp dek ta, i man in a ha bang leh dawk ta hi. Ai le, i biakin i hon bangzah bei a kilamkhia hia chih hi den in a local secretary in a gen a. I hiai hi hon dong bang om a leh, hi lam i pai chiang in a 26 lakhs 24,600, 2624600 ahi a, huan a Kanan East a inn om zah 190 ahi a, milip hi 1186, 1186 ahi. Tulel in ordain upa kua om a, active guk leh pahtakna laisang thum a om ahi. Biakin hoihtak mai i hong a, latkhiak in a hong om a. Himahleh a poimoh mahmah maban a i sep pah ding a hoih ahihleh, biakin ah nu leh pate i kai dia, i tate koi ah Sunday school kai ta dia hia chih hi lungbuaihuai mahmah mai ahihman in a, tua hi Sunday school building toh kisai puak i ka nei kawm in a i lam zuan lehang chih ka hon gen ut ahi. EBCC Kanan biakinpi bang leh kilam zou nailou, 75 i chi diam 80% khong kizou ahi a. Huaiziakin a i saptuam lamtouhna muh theih a, building lamtouhna bang a leh i sum leh pai tampi ana kiseng ta a, sen tou ding om lai manin tuni a naktak a kisang a, hiai bang EBCC Kanan i saptuam intuanna a pan kilaihna hi khenkhat in a i tawmna e, ahihkeileh a ti thil kihih thupi kei na e chih leh om kha mai thei a, himahleh tulel a biakin nih kilam ahihna hi a lehlam ah tawlhuai mahmah napi in a saptuam heutute hon panpihna leh saptuam mite pankhawmna ziak a hiai tan kitung ahi. Tu in a hun khakna ah i lut dia. Hun khakna hon neisaktu di Principal GBC Reverend Paukhanmang Guite, amah hun i bawlsak ahi, mipite vek in a i ding di. Toupa mai kun ding. Bangkim hihthei, bangkim siamtu, ka bel leh ka biak uh Pa Pathian, na saptuam na sisan leite it in, leitung a khamangthangte man a na tangthupha, na itna thu puangzak ding a na seh bang in a, na vualzawl zel a tuni in a EBC a kiminlohte hon ompih in, EBCC Kanan tualsung saptuam a kipan a EBCC Kanan East hon intuansak a, hon vualzawl a, na saptuampitu Pathian, nangmah thilhih thupi ziak a tuni a hiai na mite hon pi khawm a, na min phat a pahtawi khawm thei ka om man un, kipak mahmah in thupina, phatna leh pahtawina kon pia uh ahi. Pa aw, tuni in nangmah kiang kipahthu gen a, nangman na lunggulh mahmah nangmah biakna ding in hon lamsak un chi a na mi siangthoute, thukhun lui a kipan a tuni dong a Toupa na hon lamet, hih tangtung thei a om na saptuamte ka hih man un, hampha ka kisa ua, hiai ziakin leng kipahthu kon gen uh ahi. Tuni a nangmah kiang a kipahthu genna, hiai biakin thak honna, latna, nangmah thutak kigenkhia a, nangmah phatna la kisa a, thilpiak tuamtuam kipahpihna thilpiakte kipia a, na min a ka hihte tengteng uh Toupa, nangmah min thupi tak a pahtawina, nangmah gamzatna hi din, nangman vualzawl in chi'n ka hong thum uh ahi. Ka sep ka bawlte uh na deihna bang tunglou a, ka gen uh leh ka sep khak uh om leh, tuate ah na ngaihdamna kon ngen uh ahi. Huan a bul a kipan a, a tawp dong a na hon pina, ka tante zoh a kipahthu gen in, huan a saptuamte'n a den chiang a paikhawmte, nangmah kiang a kipahna puanzakna hi ding leh itna a nekhawm dawnkhawm ding a ana bawlte uh, michi a ding a chidampih thahatpih din, ka tan chiat un vualzawlsak in chi'n na vualzawlna kon ngen uh ahi. Na hon pina sa kipahthu gen in, ka mabante uh na khut ah hong kikemsak in, hiai thilhihte tengteng ziak a thupina leh pahtawina tengteng nangmah hon pia in, hon it a sisan mantam a hon lei ka Toupa Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Awl in a inn kong lam ah i pawt dia. I lampi ah gari lian hong lut ut ahihman in a, car number ML05K 1694 leh Bolero MN02C 0849 te'n a sizing. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na hon pina ka ngaihsut in, hiai tan ka tung. Gimsuahna Toupa nang vang ahi. Tutan honpi limbel Toupa nangmah na hi. Hiai chiang ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Lauhuaina tampi kal laka tutan honpi honhuai Toupa, na hoihna leh na deihsakna a thupi lua. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Mual kim mual sang na hon len in na hon kai a. Gul sia tang sia lak hon kempa nangmah na hi. Sih lauhuaina tampi laka itna hon pia ka Toupa aw, na honpina a lamdang in a thupi e. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Kei hatna in ka tun zoh ding bangmah omlou. Ka hoihna vang ka tan zoh ding bangmah omlou. Bang hi ka hia ka Toupa aw, ka inkuante bang hi lel hia, hiai tantan a na hon tunpih a thupi lua. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Tutan honpi limbel Toupa nangmah na hi. Hiai chiang ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Lauhuaina tampi kal laka tutan honpi honhuai Toupa, na hoihna leh na deihsakna a thupi lua. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa nang vang ahi. Mual kim mual sang ah hon len in na hon kai a. Gul sia thang sia lak hon kempa nangmah na hi. Sih lauhuaina tampi laka itna hon pia ka Toupa aw, na honpina a lamdang in a thupi e. Ebenezer, tutan honpi ka Toupa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpina ka ngaihsut in, hiai tan ka tun zohna Toupa.